Nollaig bháin. Thosaigh an sneachta I titim go luath oíche nollag. Bhí sé na lí go trom an talamh faoin amara na páistí a dul a choladh a de a chlog. Is cosúil go mbeidh nollaig bháin ann am líana. Sa daddy leis na páistí a dul in áde staire dóibh. Go híntaach. Sa Tomás. Iach mis nollaig bháin riamh. Ní cuion lomsa sneachta bheith ann lá nollag le fé blianan is. Sa Mammy. Ach, tá súil gom nach mé gleach gair ann freisin, nó becaring siúil afra na mórach. Has na páistí bhar an staire a féchant amach an inneog. Ba jasan pictiúr a bhí le feiceála go dain. Bhí an sneachta fós a titim go das bog. Hit solas geal na gcuinle ó gach fhuineog an sneachta bán am bhuil. Bhí sé anchosúil leis an géad oíche nollag, ach ní achan é bheosah ar an bhuineog, ná muire agus í ar ghriam an asal. Iwa agus nollaig tháinig Britáine. Sa Tomás deire. Gom a héaghaid. Sa Áine, agus chuaigh sí isteach ina seomra colata. An sin, thosa sí a canna White Christmas. Bhí Tomás na hí ar a seach de chlog lá nollag, isteach leis I seomra Áine agus dhúisigh sé í. Hey, Oirí Dáine. Sesin, Gus rucka míid síos an staire go bheice míad ar mruntain is. Ach, dúirt Mammy Lynn gan airí rih leabhar tar éis a seacht. sa Áine, agus hí sí suas a labbe. Ní raibh sí an mugad. Sa Tomás agus haring sé siar na cuairtíní. An sin, chuoinnig Áine ar an sneachta, daire sí agus rith trasna go dtí an inneog. Deich sí amach ar an rat mór sneachta. Ag an spórt a gringineomh breth lá chríost. Siise. Rith na páistí síos an staire go dtí an seomra site. Bhí na bruntanis go léir ar crocha ar an grán nollag I measc na sílte beaga electricha. Bhí Tomás na hí ar an urlár ag oscailt a chud bruntanas féin, nuair chnoic sé rothair nua ina hasamh I naca leis an bhuineog. Lig sé béic áthais nuair a chonaic sé a anam féin scríofa air. Ní féidir an fannach go rucka mé ag rothíocht. Sesin. Ní féidir a dul a rothíocht inniuh. Sa daddy leis, a teachtasteach an doras dó. Bheadh sé róchan tuairteach dul a rothíocht agus sneachta ar an talamh. Shiúil an chláán ar an géad afran an bhaidin sin. Bhí an sneachta bog ar nós siúcra is séide ina naig, agus iad a dul síos an bóthar. Bhí leach air ar an talamh freisin, agus bhí gach duine sleanú agus I titim I ngacháid. Buchas le daon ar thug mé an ruirlumm. Sa Tomás, tar éis dó féin titim cúpla uair. Tá sé dachar go leor siúil ar an lecair seo. Tá sé cosú leis an rud a teic fá ar cháilta nollag. Sa Áine, agus áthas an dain iarthaí. Is bralam an sneachta. Thahan an sneachta go mór le Tomás freisin,
ach bar leis a bheith ruthíocht afran ná bheith trá leis sa sneachta an waidin nullag seo. Agus an ruthair bra nua bhí an aice an bhaile sa seomra site aige. Ach, chuir sé paidir chun dé afran dá athair agus dá bháthir a thug an ruthair mar frontanas dó. Agus dúirt sé paidir bheag freisin nach mbeadh éon sneachta ann lá le stiofáin. Ach dan an brat mór bán an talamh go ceann seachtaine. She